Kapitan Enteng! Nagimasen toy linutom a pinikpikan, Tuyang. Siempre, a, siak pay ti kunam, Badong. Ngem, Apay? Adda met laokna a papaya. Sadino ngay ti nangalami ti papaya ket awan met mulata? Sadino koma pay ngay, dinawatko ken ni Mari Banang. Kakaisuna nga adu ti bunga diay papayada. Imbag man ta inikkannaka. Diskarte laeng, Badong. Ay, wen gayam. Adda kadi pay bunga ti sitaw a mula ni Kuarog? Wen, adu pay ti bungana, ta nakitak idi kalman. Uray ni Mari Kuanang, adda met mulana a karabasa. Ngem, diak ammo a no mangtedda. Ay, na, saan a parikut dayta, Badong. Ha? Ania ti planom? Ay, saanmon a damagen. Mala, ituloyta ketdin ti mangan. Nakasera met diay balay ni Kuarog. Nay, dakayo met gayam dayta, Nana Tuyang. Nay, ania ti ar-aramidenyo ditoy paraangan ni Chief Kuarog? Kasla adda met sirsiripenyo. Ay, kua. Awan kadi ni Kuarog dita balayna, Jipot? Awan, Nana. Nagbati idiay barangay hall, ta adda kano ipaaramid ni Kapitan. Apay aya? Adda koma ibagak kenkuana. Amangan no inton alas 12 a makaawid, Nana. Kasta aya? Wen, Nana. Ket no adda napateg nga ibagayo, nasaysayaat nga inton alas 12 kayonto nga agsubli. Ay, saanen, Jipot. Urayek laengen ni Kuarog ditoy. Sige a, Nana. No isu ti kunayo. Ala ngarud, agpatuloyakon. Addayta. Adun ti sitaw a naalak. Kasta metten a nangalak iti silay. Naimbag laengen, ta awan pay ni Kuarog. Ay. Agpakadaakto laengen kenkuana inton masabatko dita dalan. Ay, sika met dayta, Mare. Adda met awitmo a sitaw. Dimo ibaga a binurasmo ti sitaw a mula ni Kuarog. Sika met, Kapitan. Nagpakadaak ken ni Kuarog sakbay a nagalaak. Ay, immanugot? Wen, kunana met. Siguradoka, a? Pudno ti imbagak, Kapitan. Ammo ni Kuarog a nagalaak iti sitawna. Oh, Badong, adtoyen ti dinawatko a sitaw ni Kuarog. No kasta, adda ni Kuarog idiay balayna? Awan, ngem nangalaak lattan, a. Ibagakto laengen inton masabatko dita dalan. Ania? Ay na, dika kadi madanagan. Ipakaammokto met laeng kenkuana a nangalaak iti sitawna. Baliktadka met, Tuyang. Nalpasen a binurasmo, ita, ipakadam pay kenkuana. Tapno sigurado nga adda madawatko. Ibagadan a nga agtatakawka. Ibagakto met laeng ken ni Kuarog, kunak la ngaruden. Kaano, inton nasidamon ti sitawna? Ay na, nagadu ket nga ammomon. No dimo kayat, ay makaammoka no sadino ti pangalaam iti sidam. Ayan ngay diay sako bagko ditoy, Badong? An-anuam ti sako bag? Mapanak man idiay tersina ni Mari Kuanang. Ania ti aramidem idiay ket nakasara met ti tersinana? Busy kano idiay barangay hall. Aya! Ay na, ay! Nasayaat ngarud a no kasta. Naa, ay, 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 dimo kunaen a mapanka manen agtakaw. Takaw a sasawem met dita. Ipakadakto met laeng ken ni Mari Kuanang. Mangibabainka talaga. Agpakadaka pay met kenkuana, a. Ay na, Badong, diskarte laeng ti kasapulan. Ay. Kasano ngay no guraendaka dagiti kabarangayantayo gapu dayta ar-aramidem? Ay na, saan a mapasamak dayta, Badong. Ibagakto met laeng kadakuada, kunak la ngaruden. Makaammoka ngaruden. Dika met dumdumngeg. Enteng, sadino ti ayanmo? Addaak ditoy. Apay aya? Ay, naksayan met toy bunga ti papayata. Sika ti nangala? Ay, saan met a. An-anuek koma ket saan pay met a naluom. No saan a sika, Asino ngarud ti nangala? Ay, diak ammo. Ay, kitaem dita puonna, amangan no natnag. Kompleto met daytoy idi kalman. Amangan no innala ni Kuarog. Awan met imbagbagana kaniak. Antay! Anti Banang! Nay, ania ti ar-aramidem ditoy balay? Dakayo kadi ti nangburas iti bunga ti sitaw a mulak? Ay, saan a siak ti nangburas iti mulam a sitaw, Kuarog. Amangan no sika, Angkel. Apay a siak? Ket no bisiak idiay barangay hall idi kalman. Ay, ni Mari Tuyang ti pagdamagam. Ha? Maipasiguradok nga ammona no asino ti nangburas iti bunga ti sitawmo. Naimbag nga agsapam, Mari Kuanang. Nay, addaka met, Mari Tuyang, aniat gatangem? Saanak a gumatang, Mari. Ania ngarud ngay? Umayko la ibaga a nangalaak iti bunga ti mulam a karabasa idi kalman. Naa, ket apay nga ita la nga ipakaadam? Awanka met ngamin idi kalman, Mari. Isu a nangalaak lattan, a. Na, saan a nasayaat ti kasta. Innalamon, saka umaykon di pakada. Dika ketdi agyaman, ta imbagak pay la kenka. Apay koma nga agyamanak, ket sika gayam ti nagtakaw iti bunga ti karabasak. Saan met a takaw daydiay. Ibagak pay laeng aya kenka no planok a takawen. Ket kasla tinakawmon a, ta dimo impakada. Kasano laengen no diak kayat ti mangted? Naa, imutka ngarud a no kasta. Apay, kabaelam a sidaen amin dagiti bunga ti mulam a karabasa? No saanko a sidaen, ilakok. Saan met a mabalin nga ipadawatko amin, a? Isu a sika, rugiam ngaminen ti agmula idiay arubayanyo, tapno adda met apitem. Nay, sika met ti masabatko, Kuarog. Sadino ti naggapuam? Dita balay da Anti Banang. Ay, wen gayam, Kuarog. Nagburasak iti sitawmo idi kalman. Ibagakon ita tapno ammom. No kasta, dakayo ti nangburas iti sitawko. Saanko met nga inibus. Nangalaak laeng iti sidaenmi ken ni Tatam a Badong. Ay, saan a mabalin ti kasta a, Nana Tuyang. Innalamon, saka agpakada. Baliktadka met. At least, imbagak. No sabali laeng a tao a ket amangan no dinan ibaga. Ay, saan a mabalin ti kasta, Nana. Nasken a bayadanyo ti sitaw ken sili nga innalayo. Tapno adda met igatangko iti sidaek. Unayka metten, Kuarog. Bassit laeng met ti dinawatko. Saanko nga ipadpadawat ti bunga ti sitawko. Isu a bayadanyo amin nga innalayo. No diyo kayat nga ireklamokayo iti barangay hall. Mari Tuyang! Mari Tuyang! Ay, naimbag nga aldawmo, Mari Banang. Immayka met ditoy balay. Ay, kua gayam, Mari. Un-unaankan a. Nangalaak gayam iti bunga ti papayayo idi naminsan nga aldaw. Nalipatak laeng nga imbaga kenka. No kasta, sika a talaga ti nangala, Mare? Wen, Mare, ngem maysa laeng ti innalak. Apay ngay ngarud a saanmo nga impakada nga immuna? Nakaturogkayo pay ngamin. Isu a nangsukdalak lattan a, nakababain met ngamin no riingenkayo pay laeng, Mare. Naa, unayka metten, Mare. Ammom kadi nga ur-urayek a maluom daydiay a papaya? Diay pay met kadakkelan ti pinilim a sinukdal. Ay na, pasensiakan a, Mare, no ita laeng nga imbagak. At least, inaminko a siak ti nangala. Wen, Mare. Ngem madi latta ti inaramidmo. Saan a mabalin ti kasta. Sindayon samo umay ipakada. Kasano ngay no saanko nga impadawat ti bunga ti papayak? Saan a bale, Mare, ta naminsan laeng met a nagalaak. Ipakadam pay nga umuna, Mare, sakbay nga agalaka. Kasano no adda inkargak a sabidong iti bunga ti papayami? Di nasabidongankayon? Sika met, Mare Banang. Mari Tuyang, 100 ti bayad ti papaya. Itedmon ti bayadna, ita met laeng. Naa, unaykan, Mare, ta ipabayadmo pay laeng met. Ay, ket wen a, nagdakkel diay innalam. Ala, Itedmon ti bayad diay papaya. Ni met Mari Banang diay nasabatko. Ditoy kadi balay ti naggapuanna? Wen. Ket ania ngay ti imbagana? Adda la sinaludsodna. Adda kadi manen inaramidmo kenkuana, Tuyang? Awan. Siguradoka? Wen ngarud. Kasla ngamin makaung-unget itay ket dinak payen pampansinen. Ha? Basolko no saannaka a pinansin? Agsalsaludsodak laeng, Tuyang. Apay nga agungetka? An-anuem dayta sako, Dungngo? Bungonek man ti bunga ti papayata. Apay ngay? Ay, wen a, ta amangan no ibusen ni Mari Tuyang. Isu met gayam ti nangala iti maysa. Ay, pinilina pay met diay kadakkelan. Ay, unayen ni Mari Tuyang. Uray ti karabasa a mula ni Mari Kuanang, binawasanna kano met laeng. Ti madi, innalana nga immuna sakbay a napanna impakada. Ay, no kasta, bungonem dayta papaya. Ken diay guyabano idiay likud ta amangan no makursunadaan ni Mari Tuyang. Wen ngarud. Ay, sus. Tapno saan a maruam daydiay a Mari Tuyang. Ken bagaamto met laeng ni Kuarog, ta aladanna dagiti mulana tapno saan nga alaen ni Mari Tuyang. Wen, mapanakto idiay balayna inton madamdama. Ay, Nabadong, nagmayat ti agpainit ditoy paraanganta tunggal agsapa. Vitamin D kunam man. Kasla ni Kuarog dayta sumungad, a. Ay, wen nga agpayso. Ay, sus, umaysa met agsingir. Addaytan. Umasidegen. Nana Tuyang, umayko man alaen ti bayad ti sitaw ken silik nga innalam idi. Sikan ti makaammo, Tuyang. Sika laeng met ti nagsida iti sitaw ni Kuarog. Mapanak idiay ayan da Pari Enteng. Ay, mabiit laeng, Badong. Inton malemakon nga agawid. Nana Tuyang, mangmangngegnak kadi? Ay, ikua, Kuarog. 50 laeng met ti kuartak ditoy. Ay, kurang dayta. Saan a 50 ti bayad dagiti mulak nga innalam. 200 pesos. 200? Nagngina metten? Saankayon nga agreklamo. Bayadanyo ketdi, ta no saan, ipabarangaykayton a talaga. Di uray pay. Ibagak a sobra ti singirmo kaniak. Ania ti ar-aramidem ditoy balay, Kuarog? Umayak agreklamo, Angkel. Asino ti ireklamom? Ireklamok ni Nana Tuyang, ta dina kayat a bayadan ti sitaw ken silik nga innalana idi. Ay, amangan no dakkel unay ti singsingirem. 200 laeng met ti singsingirek a. Makaunget pay ketdi. Kasaritayonto manen. Kasano koma, ket dina ngarud kayat ti agbayad? Siak ti makaammo iti dayta, kaanakan. Ania ngay ti aramidenyo, Angkel? Simple. Mapanta idiay balayda tapno agsasaritatayo. Dakayon, Angkel. Sige. Diakon kayat ti mapan idiay. Sadino ti papanam, Enteng? Ay, dita ayan da Mari Tuyang, Dungngo. Ania't aramidem idiay? Ay, sikan ti mangibaga ken ni Antem, Kuarog. Ta amangan no saanna manen a patien ti ibagak. Kastoy ngamin, Antay. Saan a kayat ni Nana Tuyang a bayadan ti natengko nga innalana idi. Isu a kayatko koma ti agreklamo. Ngem kuna met ni Angkel nga isun ti mapan makisarita. No kasta ngarud, alaem met laeng ti 100 a bayad ti papayata, Enteng. Ta no saan, agreklamoak met. Nay, sika met, Kapitan, ay umunegka ta agkapeka. Ay, saanen. Adda la napateg a damagek. Pudno kadi a dimo kayat a bayadan ti sitaw ken sili ni Kuarog nga innalam? Ay, kua, Kapitan. Ammom, Mare, saan a mabalin a dumawdawat ka laeng. Ammom met siguro no kasano ti karigat ti biag ita. Wen, Kapitan. Ala, agpilika. Ania ti kayatmo? Bayadam ti sitaw ken sili ni Kuarog iti 200? Wenno ipabarangaydaka ket pagmultaendaka iti dakdakkel pay ngem ti 200? Ay, saan koma met, Kapitan. Agpilika ngaruden tapno ammok ti aramidek. Ay, kua, Kapitan. Sige, bayadakon ti 200 ken ni Kuarog ken 100 ken ni Mare Banang. Adtoy ti bayadko, Kapitan. Kompleto dayta. Thank you. Ket inton maminsan, dimon ul-uliten dayta. Agpakadaka nga umuna, ta narigat ti maipabarangay ken mamulta. Ay na, Nana Toyang, no adda kayatmo a dawaten kadagiti kaarrubam, agpakadaka pay nga umuna. Agmulaka met ngamin tapno adda apitem. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti maysa pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.